Diyos manhay na aga po. Reminders, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pagpicture o pag-text. Kun bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tabi, ang solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod kita gabos. Sa ngarang kan Ama, asin kan Akit, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Uli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Uli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Ina ako bi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan, asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, uli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Uli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat. Dulot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Rachel Penetrante and family. Bong and Jing Gapayaw and family. Romel Nigosa and family. Marcelo Barnuevo Jr. and family. Princess Barnuevo. Patricia Luis Barnuevo. Mr. and Mrs. June Abeliano and family. For passing Buset of Nathaniel ni Christina Lucasia. For Civil Engineering Board exam ni Mary Rose Frances Lagrama. Pasasalamat man ni Rowena Lee, Bianca Louis Lee, Cheska Joy Lee, Jimson Ronald Lee. Siring man ni Leo and Cynthia Ramos. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Teotimo Enel Obiano Jr. and family, asin ni Arnel Freo and family. Espesyal na mga kahagadan. For passing the board exam,
tulot ni Maria Cynthia Villa. Special na kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family to pass the board exam. Ni Luis Molo Rian Vibal. Special na intensyon ni Christian Jenson Taniada to pass the civil engineering licensure exam. Ni Edilson John de los Santos. Siringman, successful civil engineering board exam tulot ni Mark Christian Agustin. For board exam, tulot ni John Carl Amance. Special na kahagadan ni K. Cheryl Tan. To pass the civil engineering board exam, ni Hazel R. Ruiz, Justin M. Bersigue, Maria Cynthia S. Villa. For spiritual guidance for the civil engineering board exam, dulot ni Joseph Greg M. Ileo. And still, civil engineering board exam for Ian Salvador, ni Mary Rose Francis Lagrama. And special na kahagadan man ni Jacqueline Rose Tanyada, asin ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Siringman para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Ki Anthony ni Maria Teresa S. Kabutahe, ki Virginia asin Feliciano, kan Parinias family, ki Juan, Gloria, Pilar and Ruben, Sylvia and Antonio, Gihino and Miriam, kan Asupardo Cantara family. Andro, Juanito and Roland Bendon, ni Asupardo and Cantara family. All Souls, ni Tita Imperial, ki Alberto Sr. ni Salde Balantes, for death anniversary of Edison ni Belen Amurao. Ki Melton, Jose and Josefa, Antonio and Maria, and All Souls ni TSD. Ki Jeru Pado Francisco, kan Asupardo and Cantara family. Ki Klaus, kan Laca family. Ki Nazario Jr., kan St. Jude family. Ki Jose and Maria Merafe, ni Rose Villanueva. Ki Eduardo Sr. ni Bong and Chinga Payaw and family. Ki Lorely and All Souls ni Mr. and Mrs. June Abeliano and family. Ki Janice ni Esther Pua. Asking ki Hermini Hildo and Delia Canlanas family. Sagiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos. Ngunyan, ika-4 na Domingo kan Pasko kan pagkabuhay liwat, asin Domingo kan marahay na pasto. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Dakulang biyayang po niya, nagsirag na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirag na. Good morning. Good morning po, Sa Father. ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-4 na Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat, kada ika-4 na Domingo, ipinagsaselebrar po niya to ang Good Shepherd Sunday. At the same time, ang simbahan, pinagdeklaraman po ini World Day Prayer for Vocations. As we pray to our Good Shepherd, we also asked Him na tawan kita nin mga pastor, mga marhay na pastor sa satuyang komunidad, sa satuyang pamilya. Ngunyan midbidon ta po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makudi, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan,
sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Tanay na Birhen, sa gabos na Angeles sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Maheraka, kagurangan, maheraka. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buo. Ninoomaw mi ika, rinoropyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan na pulang mong kamurawayan, kaurang na Diyos sa langit nun, Diyos amang magkakamahal. Kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalangan, pinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalangan, pinaban. Ako ang sumog pakimahera, ika na nagtutupaw sa to kanama, kaheraki kami. Ikasanan, banal, ikasanan, kagurangan, ikasanan, urog, kalangkaw. Jesu Kristo, kaiba ka na Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindayang kasagkoran, magiya ka sa mo pasiring sa pakisumaro kan mga langit nun na kaugmahan, tanganing an kapagkumbabaan kan mga karnero makaabot sa iya, na kung sa'y naggikan an kusog nin pastor. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ipinapasabot ni Pedro sa mga tawo na yaon sa templo an pakarahay kan pilay. Bako dahil sa saindang kapangyarihan, kundi hali ini sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesus na kagurangnan. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo, nagsabi sa inda, mga namamayo kan banwaan asin mga gurang, kung kami sinisiyasat ngunyan manungod sa maray na gibo, sa sarong tao maluya, kung paano ini naligtas, maaraman nindo gabos asin
kan bilog na banwaan in Israel, na sa ngaran ni Hesu Kristo na Nazareo, na sa indong ipinako sa krus, na binangon kan Diyos, hali sa mga gadan. Sa ngaran niya ang taong ini nakatindog sa atubang nindo, marahay. Siya ang gayo ang gapong isinikwal nindo na mga paratugdok, nagin sarigan. Asin mayo kiisay paman ang kaligtasan. Tamayong ibang ngaran sa sirong kanlangit na itinao sa mga tao, na kaipuhan para kita makaligtas. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod anagin sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Alleluia. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagod pa man ang sa iyang pagkaherap. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Maray pang magpaili sa kagurangnan, kaysa magtiwala sa tao. Maray pang magpaili sa kagurangnan, kaysa magtiwala sa mga Ginoo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Nagpapasalamat ako ta sinimbag mo, asin ika anagi kong kaligtasan. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sarigan na gapo. Uli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Bendisyonan kamo sa harong kan kagurangnan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Diyos ko ika, pinapasalamatan ta ka. Diyos ko, pinapaorog ko ika. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahay. Sagud pa man ang sa iyang pagkahera. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iyulugod ang naging sarigan na gapo. Ikaduwang babasahon. Dahil sa merito ni Jesus sa krus, asin pagkabuhay liwat, kita gabos naging mga aki kan Diyos. Bilang mga aki kan Diyos, inaapudan kita na hingwahon na maging kabaing sa Diyos sa paagi kan buhay na banal asin pano nin pagkamuot. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan, hilnga kung anon pagkamuot an itinao sa tukan Ama, na pag-apodon kitang mga aki kan Diyos, asin iyo iyan kita. Huli kay ni day kita mamimidbidan kan kinaban, huli ta day siya midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Diyos, asin da ita pa ipinapahiling kung magiging ano kita. Aramta na kung siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Huli ta mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, "Ako an marhay na pastor, idinudulot niya an saniri para sa mga karnero. Alagad an parapatandan na bako man na pastor,
Nabako man na sa diri ang mga karnero, natatanaw ang lobo na nag-aabot. Binabayaan niya ang mga karnero asin minadulag. Kaya tinatabag sinda kan lobo asin winawarak. Ulit para patandan siya asin mayo nin pagmakulog sa mga karnero. Ako, an marhay na pastor, midbid ko an sa kuya asin midbid ako kan sa kuya. Sirig na midbid ako kanama, midbid ko man ang ama. Asin ang buhay ko, tinataya ko para sa mga karnero. Igwa ako nin ibang karnero na bakong tagalooban na ini. Sindaman kay puhan na antabayan ko. Dadangogunin daan sa kong tingog, asin magkakaigwanin sarong aripunpon, sarong pastor. Iini kung no tanamomutan ako kanama, udita itinataya ko an sa kong buhay, tanganing makamtan liwat, mayo nin makakaagaw kay nis ako. Ako, sa diri ko ining itinataya. Igwa akong kapangyarihan itiya ini. Asin otoridad bawion. Ini ang tugon na inako ko sa sakong ama. Mga tugang kong namumutan, marahin na barata kan kakurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning! Good morning to So Father. nasambit ko po sa puon kan Santa Misa na ngunyan iyo ang Good Shepherd Sunday, ikaapat na Domingo, pakapaskwa, kan pagkabuhay liwat, kan sa tuyang kagurangnan. At the same time, we also pray today for vocations because today is the World Day Prayer for Vocations. Magpamibi kita na mas dakol na mga pastor ang ipadara sa tuya sa tuyang komunidad, tanganing iyo ang magiya, asin makaabot kita sa berdeng sabsaban, sa sarong aripunpon, kan sa tuyang kagurangnan. May nadangog akong sarong nagsabi na kung ikadaa po day nangangaturog dahil ta dakulong kang tigiisip, worried ka, dakulong kang worries, ang magayunon dang gibuhon sa isip mo, pagbanggi, magbilang kanin mga karnero. Garibagan may nagtitiripo na karnero, pigbibilang mo saro-saro. Sawa ng day ka pa siguro nakaabot na 1,000, turog ka na. May saro pang advice. Actually, it comes from a Christmas carol na nagsasabi po, when you are weary and cannot sleep, instead of counting the sheep, why not try to count your blessings? Kaya day ka nangangaturog, tadakulong kang tigha ditan. Perming negative sa imong isip. Pero kung itutok mo sa imong sarili sa mga positive things na nangyayari sa buhay mo, say, naigwa ka nin pamilya, maugmaan pamilya mo, na igwa kang maray na salud, buhay ka pa. Di ba? Yan mga bendisyonin, mahal na Diyos, may trabaho ka. Igwa ka mo nin harong na tigiistaran. These are blessings coming from God. Kung itutok mo dyan sa imong sadiri, madali ka man mga turog. Ini ang pinaka-the best na advice na nadangog ko. Kung di ka nangangaturog, the best advice is when you are weary and cannot sleep, instead of just counting your blessings or counting the sheep, why not try talking to the shepherd? Pray. Magpangadji. Maghagad din kusog sa mahal na Diyos para sa imong mga problema, kadipisilan sa buhay, tanganing mga turog ka. Kaya bagan mga gurang, pag nangangadji, hili nga, sa laog kan simbahan, pag nangangadji, piriyong na, nangangaturog. Tapos ang misa, baga pangadji, hili nga ang kataning mo, taturog na. Why not try talking to the shepherd himself? Samarhay na pastor. Nadangog ko permian mga gurang, pag ako daw ngaya, Father, nangangadji na kan Santo Rosario pagbanggi, dahil ko na ngaya natatapos, nangangaturog na ngaya ako. See? So iyan daw ang pinaka-epektibo. Tig-share ko po yan sa inyo. Ngunya na aldaw, as we celebrate the Good Shepherd Sunday, sa Ebanghelyo ta po, ano sa tuyang kagurangnan, mina-introducir mismo kan sa iyang sadiri sa tuya, bilang marhay na pastor na andam, na magdusay, magdulot kan sa iyang sadiri para sa iyang mga karnero.
handa siyang gibuhon an gabos sa tahaw kan peligro na itao sa iyang mga karnero ang proteksyon. Bakong arog kaining paratandan, na pag nahiling na nag-aadang-adang an mga lobo, binabayaan an sa iyang mga karnero. Dahil ta siya, daima nagmamakulog sa iyang mga karnero. Kung isipon ta, kadakol mang niraray kitang mga naihiling na siring sa satuya pong palibot, itong after sana na mag-number 1 sa survey, aloy pa nga ang eleksyon, may survey ng tigigibo. Itong gusto sanang gabos na gibo, pigpapahiling sa tao, tangani sanang maging viral and trending. Mga pastor na nagpapatandan sana, bakong arog kan sa tuyang kagurang na pastor, panghabang buhay. He is a shepherd for life. Ano ba kaya sa tuya, mga charismatic? Aram nindo ang charismatic? No offense intended kung charismatic ka man. Sabi kaya kan sarong padi ang iba daang charismatic, charisma atik. Tigagamit an sa indang charisma, tanganing magka-atik. Diba? Naramdaman ko itong kanta. Hindi ko aram kung su parokya ni Edgar ang nagkanta kayo ito. So, Mang Jose ang title. So, Mang Jose, ang superhero na pwedeng arkilahin. Ikaw man na superhero pwedeng arkilahin. For rent, for hire. Sana day kita maging arog kayan. Kaya nga ni, tinatawan kita ngunyanin magayunon pong aarugan sa aldaw na ini. Ta si Kristo, ang sa tuya pong kagurangnan, could have called himself the good manager. But he chose to be called the good shepherd. Nakulaon ang pagkakaiba, kan sarong manager as in saros na pastor. There is quite a difference between the two. O, hilingon ta daw po, gusto ko kamong imbitaran, anong pagkakaiba kay ning duwa? Ang good shepherd he has time or he makes time for his sheep. Nagtataonin panahon para sa iyang mga karnero. Kaya maski matangang banggi, apudan ka, may ulyuhan, dalagan ka. Maski pagalon ka na, pangtulo mo ng misa, paglaog mo, may magsabi sa imong, makumpisal ako, Father, mapakumpisal ka. Bako dapat na, pagal na ko. Tama na ini. Ansaro, marhayda ang pastor, nagtataonin panahon para sa iyang mga karnero. Ang manager will find ways and means to manage his time. Kaya pag nagdulo ka sa iya, ang sasabihon niya sa imo, if my time allows, if my time schedule permits. Yan, he manages his time. Ang marahay na pastor, committed to be really present all the time. Yaon siya permi. Bako sana kong kaipuhan, maski day oras na day kaipuhan, yaon siya. May schedule o dayang schedule, yaon siya. As in, ang marahay na pastor, ang sa iyang presensya, importanteng gayo. Some presence is something that is non-negotiable and cannot be delegated. Kaya baga sabi niya digdis sa tuyang ebanghelyo, sabi kan sa tuyang kagurangnan, midbid ko an sa kuyang mga karnero. He knows us by name. Aram niya, midbid niya ang kada saro sa tuya. And his sheep recognizes his voice. Midbid kan sa iyang mga karnero, ang boses nin sarong marhay na pastor. Naramduman ko, may saro kay itong babae, may anumpo siyang aking lalaki.
Anom na aking lalaki. Aram nindo ang ginibukay ning babae, gabus itong anom na aking niyang lalaki, ginaranan niya pong Joselito. Kaya namroblema sumadihon niya, sabi niya duman sa babae, paano maaraman kan aki mo na siya ang tigaapod mo, tagabus ang ngaran ninda Joselito? Paano man maaraman kan aki mo? Sabi kan babae, simple lang ngaya. Day kuman sinda tigaapod na, Joselito, tagabus sinda madigdi sa kuya. Tigaapod ko ngaya sinda sa apelido. Ito pala, iba-iba ang ama. Kaya iba-iba man ang apelido. So, arog kayanan sa tuyang kakurang na bid niya kita ang kada saro sa satuya. Pangduwa, he gives quality time. Ang manager will sometimes go to the extent, bako sa lang tigmamanage so time ta, kundi he would manage even people, their feelings and their perceptions. Naka-encounter ka na kay boss na pati love life mo, tigpakiaraman. Pati kung paano ka mag-isip, sisay ibuboto mo, pigpakiaraman. Iyan ang manager. At sa tuyang kakurangan, sinasabi sa tuyang unyan, nagtatao siya nin quality time sa iyang mga karnero. Kamo, mga pastores kan sa indong pamilya, do you still give time, quality time sa indong pamilya? Sa imong aki? Sa imong agom? O gabus ka na sa natrabaho? Dahil ka ng panahon para sa inda. Sabi kan sa rong kanta, what is time without love? What is love without time? Sabi sa Little Prince, it is the time that you give to your rose that makes it very important. Importante ba sa imo ang sa imong mga akit? Importante ba sa imo ang sa imong agom? Nga taday mo siya natatawan nin panahon. Natataday mo sinda natatawan kan sa imong oras. Ang satuyang marhay na pastor, itinatao po sa satuya. Iyan na panahon na kinakaipuhan ta. He works overtime. Is always willing to give us his extra care and extra time and free of charge. Compared sa manager, very calculating and exacting of time. Pag luminampas na 8 to 5 sa na ang trabaho, pag sobra ng alas 5, overtime na iyan, ma-demand na iyan, ki-extra fee, extrang bayad. Last, ang satuya pong maray na pastor, nagsabi siya mismo sa satuya that he will be there till the end of time, panghabang buhay. Naaatamanon, asin puprotehiran niya ang lambang saro sa tuya. While a good manager, concerned sa na po sinda, manunungod sa project, manunungod sa deadlines, ROI, return on investments, quotas, and timetables. In other words, he is only for a short time. Samantalang ang marhay na pastor, sabi nga ni kayan, kansarong librong nabasa ko, his project is for a lifetime, panghabang buhay. His deadline is eternity. And ang ROI is out of this world. Ang balos, kan gabos na tigigibuta, ngunyan sa kinaban, bako digdi sa kinaban, kundi sa buhay na maabot, sa buhay na ikadua. So sa konteksto kan Ebanghelyo, magayon po gayon na paghurup-hurupan ta. Na hinahagad sa tuya, na dangugon ang boses kan sa tuyang marhay na pastor. Tanganing kita madara sa berding sabsaban kan buhay na dayang kasagkoran. Pero kisay pong boses, kan sa tuyang tigdadangog, digdi sa laog kan simbahan, habutan ng magdangog kihalawig na sermon. Pero sa Facebook, 5 oras, dahil pangkaraunan niyan. Sa concert, nagbabarayad pa kitang mahal. Tanganing mapa sa inutan sa nang kita sa simbahan, habutang magtukaw sa inutan.
tanay hiling kang padi kung nagtuturog. Bagayonon bagayan paghurup-hurupan ta. And of course, inig mga kapadian ta po, iyo ini ang representante kan marahay na pastor sa kinaban. Sinda ang itinao sa tuya, tanganing sa tuyang maging pastor. Do we also listen to them? Or otherwise, we always find faults in them. Sabi ko nga nito, sutig share ko kay ito, may t-shirt na tigpapabakal ang nakalaag digdi. The priest is always wrong. A priest is always wrong. We always find faults in them. Ang mga example nga ning tigagamit ko tayo yung nakalaag duman, pagkaiba mo gabos na mga hoven o mga aki pa, mahilig ka sa mga aki, aakusaron ka kan mga tawong pedophilia. Pagkaiba mo mga babayi, o chick boy ng pading ini. Pagabos man lalaki, kaiba mo, homosexual garing ng pading ini. Dahil kang padumanan, pag sumangagurang man ang barkada mo, mahilig nga sa sugar mommy. Saing ka na maduman. Sabi kan sarong padi isa sa iyang post. Recently nabasa ko, Padre Oka. Sabi niya sa post niya, for every priest, in every priest, there is a bitter parishioner wishing for his fall. Imagine, sa kada padi may sarong o nagkapirang parishioner na nagmamawot na siya lumagapak, imbes na ipangadji supadi. Di ba? Ta siguro ngaya, day na pagbigyan. Kaya dagit sa padi. Day na onra su request. O siguro ngaya, tigkurihiran kang padi. O day kayang akuon, di matanggap su correction. Or otherwise, day maako su sa iyang pagkakamali, or proud na marhay, or all-knowing. Day ko na ngaya kaipuhanan sa imong sermon, Father. Aram ko na ngaya iyan. Kaya, minsan, day man kita nagdadangog sa itinao sa tuyang mga pastor. So how can we possibly be led? Tanganing makaabot kita sa berding sabsaban kan sa tuyang kagurangnan. So haputon tadawan sa tuyang sadiri. Sisay kita. Ano ba kita? What are you? A manager or a shepherd? Bago mga turog ang kataning mo, haputa daw. Ano ka? Manager or shepherd? Whatever you are, saro ka man na magurang, saro ka man na maestro o maestra, saro ka man na padi o pastor, a religious leader, or a government leader, the choice is yours. You can be a wise and effective manager or a good and loving shepherd. Para sa kuya po personally, it would be ideal to be both. Na maging marahi na pastor, asin marahi man na tagapagpamahala. And so let us strive to be shepherds in our community, just like Christ, our good shepherd. Bako sanang maging mga maray na pastor man lugod kita, kundi maghigawa man kitang maging mga marhay na karnero sa satuyang marhay na pastor. Sa ngaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, simbagon ta ining tataramon kan sa tuyang kakurangan, sarabay niya tong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nag-aaram kan labi-labing pagkamuot na binaras sa to kanama sa pagtugot na kita apudo na mga aki niya, may pagsarig niya tong idulot sa iyan sa tuyang mga pangangaipo. Kaya masimbag po kita sa kada petisyon,
kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring kay Jesus, ang mga namamayo kang simbahan, maging tunay asin maimbod na mga pastor, kan sa indang aripumpon, sa dalan, pasiring sa bukay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing, warasan kita kan kagurangnan nin pagmakulog na makisumaro sa mga kaugmahan asin mga kahurasaan kan sa tuyang kapwa. Dangan, makaarog kita sa pagkamuot kan marahay na pastor. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga jóvenes magkaigwanin kusog buot, asin bukas na puso na maging mga pastores kan aripunpon kan kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satuyang komunidad, makamate kan pagkamuot kan marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa katuninungan ni Kristong nabukay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Bilang ito na mamantang naglalakbay kami sa buhay, tabangi kaming madangogan sa imong tingog, magkuyog sa imong mga tugon, asin maglakaw sa imong inagihan. Ininahagad mi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Ikaming idudulot, kundi sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kagurangnan, iningatang niya mong unyan, lugod maging kandanin, kaligtasan para sa samo. Okto kaming maghera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dukha. Ako aman kagurangnan, iningatang niya mong unyan, lugod maging tamtanin, kaligtasan para sa samo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako unman lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asing kang bilog niyang banal. Kagurangnan, nakikimahera kami inawarasan mo kaming danay na maggaya-gaya, huli kaining mga misteryo Pascual. Tanganing an padagos na paghimo kan sa mong pagbagong buhay, magin para sa mo dahilan kandeng tapos na kaugmahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina Magpasalamat sa kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa liring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa milog na kinaban patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan deng tapos na nagsasabi.
asindaga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadili, sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanang gadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawag kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring yang buot, pinasaluhiban sa kwad sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaag ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kaguranan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma, sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, heraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaigtupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong, magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Manyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdalungan, kaalian mo, mangyarihan mo sa alanganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aldaw, itao mo sa muyangot niya. Asin patawanon mo kami sa mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya at mga nagkakasala sa buyan. Asin namin kami pagdarahas sa sugo, kundi magawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imon kahadean, asilan kapangyarihan, siring manan kamurawaya, sa mga kapanahon na. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo, Asin sa sa imong tuyang unya na espiritu. ihira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban.
katulinongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo an sa tuyang marhay na pastor, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bakaw akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Anawak ni Kristo, Amen. Giya sa pag Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa kong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangnan. Ang katawan makakaoram, pagkamot iyon dahilan. Diyan kagurangan, nagdarakan katotohan. Diyan magyaom, magkataon, sa kasinduhan. mamibi kita. Marahay na pastor, pagkanigoon mong antamayan an sa imong banwaan, asinan mga karnero na tinubos kan mahal na dugo kan sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo sa mga sabsaba na daing kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kakurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Good Shepherd Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 30,432 pesos
and 15 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa is 3,475 pesos and 95 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,332 pesos and 50 centavos para po ini sa pagmantiner nin simbahan. Ang imahen kan parokya na Our Mother of China, as in Our Lady of the Poor, masabay po sa Inang Magayon Grand Marian Procession sa Mayo 1. Mapuon po ang prosesyon sa Sawangan Park sa oras na alas 5 sa pagkahapon, pasiring sa San Gregorio Magno Albay Cathedral. Iniimbitaran po kamo na magpartisipar sa gigibuho na aktibidades kan sa tong parokya sa nasabing aldaw. Sa Mayo 3, sagkod 11, magkakaigwa po nin Misa Novenario para kay Our Mother of China sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga mauot po maging novena mass sponsor, magpalista na sana po sa opisina. Siring man, available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo as in ang St. Jude t-shirt sa Paris office. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Anonymous 1,000 pesos, as in 500 pesos. Daniela B. Mayor 2,000 pesos. Nobi Enaboy Quintan 1,000 pesos, as in Romel Madrid 1,000 pesos. I made mention about at the outset na today, this Sunday, is the Good Shepherd Sunday. At the same time, this is declared by the church as the World Day Prayer for Vocation. So we have with us here two seminarians. Tawanta siya sindan indikit na panahon for a vocation campaign, lalong-lalo na sa satuyang mga kahovinasan na gusto po na maging mga padi, religyoso, madriman, padi. So, lalo sa mga hali po sila sa Mater Salutis College Seminary. So, tawanta po sila ng dikit na panahon. Sige na, carry on, brother. Diyos maray na aga po sa Endo Gabos. Ako po si Marloel Baria. Saro pong second year philosophy seminarian sa Mater Salutis College Seminary sa Sipi po, sa Daraga. Then kay ko man po ang first year seminarian, si Brother Michael Fernandez. So, enot po sa Gabos, maut pong magpasalamat kay Father Neil Aranas sa pagtugot po sa muya na maghiras kan vocation promotion digdi po sa St. Jude Parish. So, yaon po ako ngunyan digdi sa inotan para ihiras sa Indoan, haloy ko na pong sinimbag. Asin sinisimbag, asin sa kuya man napadagos na sisimbagon. Yaon po ako para sa sarong vocation promotion. So, ang pangapudan pong ini, sarong bokasyon, asin iyo po ang pagpadi. So, bago po ako makaabot sa pagpadi, ang estado ko po ngunyan, saro po akong seminarista. So, nagkakaigwa po nin formasyon, ang arog po sa kuya o sa samuya, sa Laucan Seminaryo. Ngunyan, yaon po ako sa Mater Salutis College Seminary, asin siring sa sarong banhi o seed, ang nagpapatalubo po sa muya, warang iba kundi ang grasya kan Diyos. Na kung saan pinapararom ini sa inaapod na sheep formation. Sheep or SHIP na buot sabihon spiritual, human, intellectual, and pastoral formation. So, ano po ang ibig sabihin kay ini? Ini po, nagtatabang sa samuya, sa samuyang oral daw na pagkabuhay sa seminaryo.
So ngunyan po, inimbitaran po ang mga hoben na lalaki, ang mga youth o mapa-estudyante man po on grade 7 to 9, o kaya po sumalaog sa senior high school, mapa-college students man o young professional, na magsimbag sa pangapudan na namamati ininda. So, ang St. Gregory the Great Seminary sa Panal, Tabaco City, bukas po para sa Indo. Kada Sabado para sa entrance exam. Hanapon lang po an sa tuyang vocations director o ranihan po ako pakatapos kaining misa. O kaya pwede man po magdulok sa opisina after kaining mass. And miya ko man po i-promote ang samuyang vocation promotion video na yaon po sa samuyang Facebook page, which is Mater Salutis College Seminary. Yaon po kami duman gabos and promote mi po duman kung ano po ang buhay sa Laocan Seminaryo. So what are you waiting for? Together let us heed God's call, be a diocesan priest, be a diocesan seminarian. Diyos mabalos po sa inyo gabos. Thank you so much. So, nadangog po nindo, nag-promote sinda nin bukasyon, kay puhanta po nindakol na padi. The ideal ratio is 1 priest for 1,000 parishioners. Pero ngunyan, tiga-atindiran kan kada padi more than. So, kaya sa mga hoben, lalaki ha. Sinabi niya, lalaki. Yan. Mga hoben na kalalakihan. Hindi kalig di mapasar. Hoben na mga kalalakihan na interesado na maging padi. So, makipaghaputan po sa inda, tanganing maaraman ta sa proseso kung paano ko po kita masimbag. Salamat. O ngunyan, iimbitaran ko kamo gabos, kung mapipwede magluhod para digdi sa pamibi, para sa katuninongan, asin pagbago nin sosyudad. O banal na puso ni Jesus, ang realidad kan sa mong lugadan, asin nasasakitan na banwaan, minabusol sa mo na maghidali sa pagsimbag sa mga problemang hinahampang niya mo ngunyan. Kami sarong makasalan, asin nagagabatan na banwaan, warak an sa mong puso, asin maluya an sa mong buot, kay puhan mi an sa imong puso o kagurangnan, sa paginguwang kami marahay, asin mabilo giraray. Dinuli sa pagtubod sa imo, asin pagkamot sa samong nasyon, buot niya mong magpartisipar sa imong gibong pagbago sa mga tao, pamilya, grupo, asin sa sosyudad. Sa paagi kan mapangyaring pagkamot kan sa imong puso, minako kami nin bagong kusog asin higos, nin bagong kalayo na kayang magpabago asin magpakaray kan sa mong mga buhay, bilang mga individual asin bilang sarong nasyon. Pagkamot kan puso ni Jesus, tawi kami nin isog asin tiyaga. Kadunongan kan puso ni Jesus, tukdoy kami na magpamibi, maglaom, asin mamuot sa gabos na panahon. Amen. Amen. Banal na puso ni Jesus, kay raki kami. Daing digtang puso ni Santa Maria, pamibi mo kami. Mabinion na puso ni San Jose, ipamibi mo kami. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa gabos sa indong naglingkod sa altar. Thank you very much sa choir, sa mga lectors and commentators, sa mass collectors, sa tuyang mga ginagalangan, sinamumutan na sa Kristan. Salamat po sa mga seminarista ta. Thank you very much, sponsors kang misa. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon, anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kita, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sarabay po kitang magkanta. Ngayon ihayag purin siya, at ating ibon niya kawitan siya. Pagliligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos.
Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at tanan. Hallelujah! At isitaw sa lahat, ating ay wagas, ngayong bukat sa lahat. Pag-ibig ka sa inyo'y halina't sumayaw buong bayan, lugsong sabay sigaw sa libutan. Ang alay niya'y aking sinilig ng bituin, liwanag ng Diyos sumakin. Langit at lupa siya papurihan, araw at alay siya narangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at tanan sa lahat. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Thank you and good morning. Thank you too, Father. Good morning too.